Mae'r fideo hwn i'ch helpu i ddeall am symud o'ch budaliadau presennol i Gredyd Cynhwysol. Rydym yn gwybod y gall pobl deimlo nerfus am y newid hwn, ond peidiwch â phoeni. Rydym yma i'ch cefnogi a gallwn helpu mewn llawer o wahanol ffyrdd. Os ydych yn byw yng Nghymru, gallwch hefyd wneud cais yn Gymraeg. Peidiwch â phoeni os nad ydych yn deall rhai geiriau. Mae togl yng nghornel dde uchaf y sgrin sy'n eich galluogi i newid yn ôl ac ymlaen o'r Gymraeg i'r Saesneg. Os ydych yn cael unrhyw un o'r budaliadau neu gredydau treth canlynol, bydd llawer ohonoch yn derbyn llythyr yn gofyn i chi wneud cais am Gredyd Cynhwysol yn ei lle. Y budaliadau hyn yw credyd treth plant, credyd treth gwaith, buddal tai, cymorthdal incwm, lwfans ceisio gwaith yn seiliedig ar incwm, lwfans cyflogaeth a chymorth yn seiliedig ar incwm gyda chrediydau treth, cadwch lygad am eich llythyr o'r enw hysbysiad trosglwyddo i Gredyd Cynhwysol gan DWP. Bydd hyn yn dweud wrthych beth sydd angen i chi ei wneud pan fyddwch yn derbyn eich llythyr hysbysiad trosglwyddo. Mae'n bwysig eich bod yn gwirio'r dyddiadau a bydd angen i chi wneud cais erbyn gan na fyddwch yn cael eich symud yn awtomatig. Peidiwch â phoeni, bydd eich llythyr yn rhoi cyfarwyddiadau i chi i'w dilyn. Mae amrywiaeth o gymorth ar gael eich helpu i symud. Bydd rhif ffôn llinell symud i UC yn cael ei ddangos ar eich llythyr. Gwasanaeth helpu hawlio cyngor ar bopeth, gwefan symud i UC, gov.uk/symud i UC. I agor cyfrif Gredyd Cynhwysol ar-lein, mae angen i chi gael y canlynol, cyfeiriad e-bost, mynediad i ffôn symudol, cyfrif banc, cymdeithas adeiladu neu undeb credyd. Os oes gennych y canlynol, gwnewch yn siŵr fod y wybodaeth wrth law cyn i chi ddechrau gwneud cais. Math o brawf adnabod gan gynnwys trwyddeduru, pasport, cardiau debyd neu gredyd, slip cyflog neu P60, costau tai, faint o rent rydych yn ei dalu, gwybodaeth am eich enillion fel slipiau cyflog manylion teulu gan gynnwys plant a phartneriaid, a chanilion a buddsoddiadau. Os oes gennych unrhyw gwestiynau neu os nad oes gennych unrhyw un o'r rhain, ffoniwch y rhif ar eich llythyr trosglwyddo. Gallwch hefyd wylio canllaw gam wrth gam o'r enw sut i wneud cais am Gredyd Cynhwysol. Gallwch ddod o hyd i fwy o wybodaeth a chefnogaeth yn gov.uk/symud i UC.